Tuzingka thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Genesis dal 30 le dal thum, Genesis dal 30 le dal thum, caang hranak zawn kha a si nain a cung deuh in ka rak rel lai. Caang riatnak khan ka rak rel lai. Cun Esau nih Bu dang ka tonmi hna khat ah zei sullam dah khakha a si a ti. Jakob nih na ka zaangfah khawh nakhnga ca i ka rak thlahmi an si, Bawipa, tiah a leh. Esau nih cun a za in ka ngeih ko, ka nau. Na ta cu nangmah caah i chiah ko, tiah a ti. Jakob nih cuticun si hin hlah seh, na ka zaangfah a si ahcun kan pekmi laksawng cu ka cohlanpiak ko. Hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si. Hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thanthlo kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen. A sunglawi tukmi ni le caan, caan ṭha chungah Pathian nih pumpak pakhat cio kan nunnak le kan innchungkhurkhar, kan Khrihfabu a kan kilven, a kan zohkhenh, a kan umpi i tuzingka caan ah a biakinn thiang ah atu bantuk tein Bawipa kan thangṭhat kho hna. Pathian bia in thazaang i pek khawhnak caan ṭha, caan sunglawi kan hmuh khawh caah hin Pathian cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min kan thangṭhat ko. Kei zong atu bantukin caan ka hmuh khawh caah hin ṭuanvo a ka petu, ṭuanvo a ka khinhtu ka rianṭuanṭi hawi pastor te cungah le online siseh hika bia an thiang in Bawipa rak thangṭhatmi nu le pa u le nau vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. I kan hnung zarh zarhnolh chungah khan atu Genesis Bible ca tu zingka ka relmi Bible ca kha ka rel. Ka rel ah hin ka thinlung ah khin phundang te khin a um. Jacob nih a u Esau mithmai a hmuh tikah na hmai hmuh cu ka caah Pathian mithmai hmuh bantuk a si tiah a timi Bible cacang ka rel tikah hin na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si timi ka rel ah khin ka thinlung ah khin phundang te khin thazaang ka la. A lawmh zong khi zeiti khin dek ka rel ah khin thazaang khi keimah le keimah khi ka hei i pe ngai. Ka rel ah khin oi dang zong i kan rak rel tawnmi a si nain kan rel tik ṭhan ah khin Pathian bia Bible kan rel ṭhan tikah phundang tein thazaang na lak caan khi a um ve ṭheo lai. I tuzingka i phungchim ding ka hon si tikah hin hi kan theih cia lengmang mi Jacob le Esau kong cu kan fale tete cha school a kaimi nih an hngalh tuk cangmi, hika a ṭhumi nih kan hngalh tuk cangmi a si ko nak khin thazaang la ṭhan hna u si tiah ka rak i thimnak a ruang zong khi a si. Jacob le Esau thluachuah an i cuhnak kong cu Genesis dal 20 le dal 7 in na rel a si si ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi a si. A pa Isak nih ka thi dengmang cang ti kha a hngalh tikah a dawt deuhmi a fapa Esau kha a auh. Ka fa, ka thi dengmang cang, cucaah cun na li le na thal kha i lak hna, a ti. Na li le na thal kha i lak hna law ramlak ah sa va ka kahpiak law ka duh tawn bantuk tein van chuang law rak ka pe law ka ei lai. Ka ei dih tikin ka thluachuah a hmanung bik kha kan pek lai, tiah a fapa Esau kha Isak nih bia a ruah. Cu an pa fa bia an i ruah thawng cu a nu Rebekah nih a theih tikah rianrang tein annih nih a dawt deuhmi a fapa hniang Jakob kha a auh zokzok. Va kal inn tang i saṭil kha va la zokzok. That zokzok law na pa nih a duh tawn ning tein kan chumh zokzok lai i na pa sinah thluachuah kan hal lai, thluachuah na hal lai a ti. Jakob nih hin thluachuah hmuh cu a duh tuk ve i a upa nih cun a li le a thal ai lak. Nilin lak le khual lak le thlanhri puak lak thlanhri puak in ramlak ah ramsa va kah timi hi a um ciami saram va thah he ai khat lo. Na hren ciami tuu le meheh le ar va thah he ai lo lo. Ramlak ah sa va kah cu thazaang dihlak va chuah a hau. Ṭhawnnak dihlak va chuah i a li le a can tiang a thiamnak va hmang in cu hmanh ahcun ka kap kho lai maw kap kho lai lo ti hi a fiang rih lo. Asinatein Jakob le a nu nih cun inn tangah zuat ciami saṭil kha an lak i an thah. Cuticun a tuanbia kan theih tuk caah a pa sinah ti le rawl cu a hei put. Hi Jakob nih hin thluachuah hmuh a duh tuk caah a chimmi lihbia he zoh hmanh hna u sih. A pa nih aho deuh dah na si ka fapa tiah a ti. A pa cu a mit khua hmu ti lo ti si Bible ca a tar tuk cang. Esau, Esau na fapa upa deuh Esau dawhawh ka si hi a ti. A hniang deuh Jakob a si ko bakmi kha Esau ka si tiah a pakhatnak ah lih a chim. Bible ca na rel a si ahcun amah hmul a si bak lomi saram hmul kha a tak ah ai benh i hmul ṭuh ai tuah. Sining makeup ai thuh atu ah an ka hmai hi mah tluk hin a ngo lo makeup ka van i benh. Cu bantukin cun a takvun ah hin hmul ṭuh ai benh. A si lo ning piin a hong a van i a hong chuak, a van i ṭamh moih, Bible na rel a si ahcun Esau thil ṭha bik kha Esau i a thil ṭha bik kha ai hruk a ti. Esau zaangfak sining hi tuak hmanh u. Amah cu ramlak a vah caan hnipuan chia ai hruk cu mu. Asinatein a thingkuang ah a chiahtami thil puan ṭha bik kha Jacob nih cun likmalak tiah a va lak le ai hruk diam ko. Cu dih cun inntang zuat cia saṭil a pa ta lila a si ko lai. Zeicahtiah a pa a thih rih lo caah ro le rah le ngeih le chiah cu a pa ta a si ko. A pa zuat cia, a pa ngeih cia saṭil lila kha a thah i a pa hlennak ca a hman cu. Amah nih a chumh bak lomi ti le rawl a nu nih kan chumhpiak lai ti cu mu na pa duh nun tein ka chumh lai ti. Nupi le a fimmi nih cun kan vale nih zeidah an duh ti kha theih si. A va nih a pa an pa nih a duh tawn bantuk tein rawl cu a chumh i amah nih a chumh bak lomi ti le rawl kha keimah nih ka chumh tiah a pa hmaika ah cun a va pek i cuticun a pa thluachuah hmuhnak dingah lih a ṭawnmi pawl he khuaruahhar khi a si. Esau si lomi kha Esau ka si ai ti. Esau hmul a si bak lomi saram hmul kha a tak ah ai benh. Esau nih a kenret a simi tuchan holh cun kuang ah a fimmi a thilpuan ṭha bikbik kha a lak i amah nih ai hruk. A pa saṭil zuat cia lila kha a lak an lak i an thah i an chumh i a pa hlennak ah an hman. A pa cu a mit a caw cangmi, a mit khua a hmu ti lomi a simi, a pa chambaunak kha a khunh yi ah ai lak ciammam le a khunh kawng ah ai lak, a khunh yi ah ai lak. Ka pa a mit a ṭha ti lo timi kha zaangfah cu chim lo, kha zawn te kha a khunh a yi ah ai lak ciammam le a pa thluachuah cu a hal ti kha Baibal kan theih tukmi si caah a te sei ka chim ti lai lo. Isak nih hin hlengtu a fapa Jacob sinah a chimmi thluachuah bia pawl hi ka rel ṭha nan rel ṭha tikah cun vawlei thilri lawng te a si. Hlengtu a fapa Jacob sinah a pa Isak nih thluachuah a halpiakmi hi a pakhatnak ah vandap a halpiak, ruahti a halpiak. Ruahti ṭha, vandap ṭha hmu law na lo ṭha sehlaw, na lo nih hin ti le rawl tampi chuahter sehlaw, mitsur zu tampi in chuahter seh, a ti. Pawkhimnak ding ca a halpiak. A pahnihnak ah miphun tampi cu na sal si hna sehlaw na hmai ah kun ko hna seh, a ti. Power, reng power a halpiak. A pathumnak ah a chimmi cu na rualchan hna cungah bawi si law na nu tefa hna cu na hmaika ah kun hna seh a ti. Na rualchan hna cungah bawi si law na nu tefa cu na hmaika ah kun hna seh a ti. A palinak ah a chimmi bia cu chiat an serhtu cu chiatserh si ve seh law thluachuah an petu cu thluachuah hmu ve ko hna seh. A pa Isak ka in a chuakmi bia pawl kan zoh tikah hin pawkhimnak ding ca ai tel. Power, reng ai tel. Na nu te le fa zong na sal si hna seh, na hmai ah kun hna seh ti. Chiat an sermi paoh cu chiat serh si ve hna seh law thluachuah an pemi paoh cu thluachuah si ve ko hna seh tiah a ti. Cu bia, cu thluachuah phunli a hmuh khawhnak dingah Jakob nih lih a chim. Jakob nih cun lihbia a chim ruangah a innchungkhur khar ah zei bia dah a tlung? Zei bia dah ti si lo, zeidah a cang? Genesis dal 20 le dal 7 caang 30 le caang 3 na rel a si ahcun a fapa Esau kha a pa sinah ra, ka pa, ti le rawl ka van put cang ne hi ei cang, thluachuah ka pe cang a ti. A pa nih ka fa ahodah na si? Na fapa upa deuh Esau ka si tiah a ti. Ziah nangmah na rat hlan ah tunai ah mipa pakhat nih mi pakhat nih ti le rawl a ka pek i ka ei cang thluachuah ka pek cang ṭung a ti. Hringtu a pa cu a therh in a therh a ti. Genesis 27 33 na rel ahcun Isak sorry Isak a tar tuk cangmi a pa a mit khua a hmu ti lomi vawlei a neih cuahmahmi hringtu a pa cu a therh bakin a therh. Na mitthlam ah khin hei suaiter hmanh, hei suai hmanh. A khamhmul vei can a si, a mit a caw cangmi a pa. Dap lengmang le phiak lengmang in khua a sa cangmi a pa a thirh in a thirh, a therh bakin a therh. Kan pale hna vawlei an neih cuahmah ahcun i lawm hna seh ti dawh kan duh cu. Kan pale hna vawlei an neih cuahmah ahcun an chimh kan ngeih tawn lomi man kha an chimh ngeih kan i zuam. Zeicahtiah cun ka pa hi vawlei cung in a kal deng cang va si kaw. A nun chung te i lawm seh ti hi fale kan lungput a si. Sihmanhsehlaw Jacob nih lih a chim ruangah a tar cang i thi a cu cuahmah mi thaizing kiptu minung a simi a pa kha a ther in a ther. Bible ca na zoh ahcun na hmuh lai. Genesis 27 caang 30 le caang li kan zoh a si ahcun Esau nih cu bia a theih tikah thluachuah vialte na naupa ka pek cang ti bia a theih tikah khan fakpi in lunghno ngai in a ṭap a ti. Keimah thluachuah ka hmuh ahcun a za ko timi lungput nih hin u le nau mitthli a tlakter. Keimah ka ngeih ahcun a za ko, keimah ka khim ahcun a za ko, keimah sipuai i a tlam a tlin ahcun a za ko timi nih hin minung tam tuk mitthli a tlakter. Jacob bang kan pale cu atu ah thlen an va herh ti lem lai lo. Sihmanhsehlaw ningcang loin sui le ngun chaw le va na kawlnak nih ka kawlnak nih mi fanu fapa pa zeizat nunnak dah a hrawh. Mi fanu dawtdawt, mi fapa dawtdawt, minung pa zeizat nunnak dah a liam. Vawleicung sipuayi ah a rang bikmi cu Muyisewa a si tiah an chim. Muyisewa thil ṭhalo keimah ka rum, keimah ka miak, keimah ka ngeih ahcun a za timi lungput in kan tuah tikah cun Laimi kan fanu le kan fapa minung pa zeizat dah nunnak a liam ti cu keimah nakin kum ukpa deuhmi nih cun nan theih lai. Keimah ka miak ahcun a za, keimah ka khim ahcun a za, keimah thluachuah ka hmuh ahcun a za ko timi nih hin kan pawngkam kan u kan nau an mitthli a tlakter cuahmah hna ti hi atu zongah a si ko. Cu bantuk chungah kan i tel ve lo nak kha ding caah cun a biapi tuk hringhran. Jacob nih a li in thluachuah ai ham caah thluachuah ai lak caah a upa Esau cu a mitthli he fak Bible caah cun fak pin a ṭap. Lunghno ngai in a pa hmai ah cun a ṭap. Ka pa, thluachuah cu ka pe ve ko. Thluachuah cu pakhat lawng maw na ngei? Tiah a pa cu a ṭah hnawh. Cu remte le daw tein khua an sak tawnnak run inn cu i ṭhencheunak in a khat. A naupa Jakob nih a ka hlen caah ka thah hrimhrim lai, ka pa thi cicia seh tiah a upa nih a ti. Cu kong cu a nu Rebekah nih a theih tikah ni ni khat i ka fapa le pahnih thih lai cu ka ruat kho lo ee. Cucaah cun ka fapa Jakob nang cu na pu Laban sinah va zaam a ti. Rualrem tein khua an sak tawnnak innchungkhar kha tliknak le zaamnak le i ṭhencheunak nih a dawi hna. Jakob nih a u cu a ṭih tuk ve i a tli a zaam ti kha Baibal ah kan hmuh tukmi a si. Jakob a tlik a zaamnak ah khan thlen, thlennak a phunphun a va tong ve. Jakob a tlik a zaamnak tuanbia cu kan theih tuk. A pu Laban sin a va phan. A pu fanu Rachel kha a duh caah kum riat sorry kum sarih chung na rian ka ṭuan lai i na fanu na ka pek lai Rachel na ka pek lai tiah a ti. A ṭha ko a ti. A duhmi ngaknu co lainak dingah kum sarih rian a ṭuan. A lung cu a sau bak. Asinatein a pu nih a hlen i a duhmi ngaknu Rachel pe loin a unu Leah cu nupi ah a pek diam ko. Rachel a ṭhit ṭhan. Rachel a ṭhit ṭhan caah kum sarih a pu a rianh ṭhan. Nupi pahnih hmuhnak ding caah kum 14 rian a ṭuan. A pu nih a deh hlen. Pa, kan tlangval pawl, na duh bakmi ngaknu zeitik ah dah kum sarih a tlin lai tiah na hngahmi ngaknu co loin midang kha va co lo zeitluk dah na lungfah la mu. Zut din a hmang pahmi kan si le bang cun zu in kan i ciah men la cu. Zeitluk in dah nan lung a rawh lai ti kha cu nan theih ko lai cu nanmah nih. Cu tluk in a fakmi dehnak le hlennak cu Jacob nih a ton ve. Baibal ca na rel a si ahcun a nupi le pahnih Leah le Rachel kha an i rem lo. Leah nih zeitindah a ti? Ka va na ka chuh hleihlei ah hin maw ka fapa nih lo in a van a van ṭinpimi Madarek zong cu chuh na ka timh rih. An biafang tete khi na rel ahcun an i rem bak lo ti khi Baibal ah cu a fiang tuk. Nangmah zong i siter law zeitihmanh nan i rem kho la lo cu. Rem awk ṭha lo cu. Cu bantuk innchung khurkhar a buai ahcun zeizong vialte hi a buai. Innchung khurkhar kan i lawmh ahcun lenglei kan thabatnak te hna hi cu innchung kan van luh ahcun kan philh dih. Asinatein innchung khurkhar a buai ahcun zeizong te hi a buai. Cu vialte cu Jakob nih a nunnak ah ngaihchiatnak, lungretheihnak, i sikṭhiatnak a va tonmi a si. A pu Laban sinah khan kum 20 a um i a thazaang dihlak in a pu Laban rian a ṭuan ti kha Genesis dal 30 caang sarih na rel ahcun na hmuh lai. Kum 20 chung a pu Laban sinah rian a ṭuan. Cu hmanh ahcun a pu Laban nih a rak deh ve, a rak thlen ve i a tinco awk a simi saṭil arva le tuurun kha pakhat hmanh pek a tim lo. A pu Laban nih a deh i a hlen. Baibal caah cun a pu Laban nih voi hra khengte a hlen ee a ti. Kum 20 chungah voi hra a hlen i kum hnih dan ah voi khat lengmang hlen dawh a si. Hei tuak hmanh u. Cu vialte cu Jakob nih a tlik a zamnak ah thlennak lawng tein thluachuah za he ka tli ka zam rua tiah ai ruah na tein thluachuah za nih a zul dawi taktak ma zul dawi taktak lo ti cu nanmah tein tuak ko u. A caan caan ahcun thluachuah a si rua tiah kan rak ruahmi hi lih ai tel chung paoh cu thluachuah a si lo. Pathian ṭihzah lo ningin na kawlmi sui le ngun chaw le va zong hi thluachuah a si rua tiah na ruah lai na tein thluachuah a si le si lo cu kanmah nih kan hngalh bik lai. Hi Jakob nih a tonmi ngaihchiatnak vialte hi zeitluk hmanh in chim a thiam i ṭial a thiammi mipa nih va ṭial sehlaw tling in cun a ṭial kho bal lai lo. A thei biktu cu Jakob a si ko. Voi hra kheng te a hlen. Laban sinin ka tlung cang lai, ka kir cang lai, ka, ka pa le ka u le ram ah ka kir cang lai a ti lio hmanh ah khan a pu Laban theih lo tein a tli a zaam ti kha Genesis 31 caang 20 21 na rel ahcun na hmuh lai. A pu Laban nih nithum a rauh hnu ah likmalak a dawi le ni sarihnak ah a va phak ti kha kan hmuh. Zei ruangah dah chimphuang loin na tlik na zaam a ti. Ka nupi le ka fale le ka ngeihchiah chawva vialte hi na ka chuh lai ti ka phan tuk caah ka thli a ti. Ka ruah piak ah hin ka zaang a fak tuk. A voikhatnak ah cun a u nih a ka thah lai ti a phan tuk caah a tli a zaam. Ka pa nih a ka pekmi thluachuah he ka zaam rua tiah a ruah. A pu Laban sinah kum 20 khua a va sa i voi hra khengte dehthlennak a tong. Cu lawng hlah, a voi hnihnak zong cu a pu Laban sinin a tli ṭhiamṭhiam, a zaam ṭhiamṭhiam. Tliknak le zamnak le dehnak le thlennak in a nunnak ka a hlang ko. Jakob nih a pa Isak a hlen i a zam hnu a nunnak a life a bo ah a nunnak kan cuanh tikah hin hngar awk um in kei cu ka hmu bak lo. Hngar awk tlak in pakhat hmanh ka hmu lo. Saṭil arva tu meheh tampi pei a ngei hi a rum tuk hi tiah na kan leh men hnga. Cu bantuk thilri hna cu thluachuah pek lomi pa Esau zong nih a hmuh ko ti kha Genesis 33 caang kuan na rel ahcun na hmuh lai. Jakob hi thluachuah tam tuk pei a tinco ko hi. Fanu fapa tu le meheh caw la tam tuk pei a ngei hi thluachuah a si le lo maw tiah bia kan i hal men lai. Cu bantuk thluachuah zong cu a pa nih thluachuah a pek lomi a upa Esau zong nih tampi a ngeih ve ko. Annih le bang cu mithi lalang zali leng hmanh a ngei chih ti kha kan hmuh. Cucaah cun kha bantuk lenglei thluachuah kha thluachuah taktak a tlingmi thluachuah taktak cu a si hrimhrim lo ti hi cu a fiang ngaimi a si ko. A u Esau he i ton lai kha zeitluk in dah Jakob nih a ṭih. A ṭih tuk caah meheh le tuu le caw le la le a ngeihmi saṭil arva ti ko usih tuchan holh in. Cule a sinum a sal cheukhat kha ka upa Esau va tong u tiah a va tonter hna. A zaangfahnak le a ngaihthiamnak hal awkah a thlah hna. Asinatein Esau sin an va phak tikah cun a upa Esau cu Jakob ton awkah minung 400 he a rak i thawh diam cang ti kha a sinum pawl nih an chimh tikah Jakob cu a lungre a thei chinchin. Minung 400 he ka upa nih keimah hrawh awkah keimah thah awkah ka nupi le ka fale ngakchia vialte hrawh awkah pei a ra cang ko hi tiah lungrethei vansang au taktak in a um ti kha kan hmuh. Cu tikah cun Jakob nih zeidah a tuah ṭhan? A ngeimi saṭil arva vialte kha phu hnih ah a ṭhen hna. Ka upa Jakob nih hi ka upa Esau nih hin rak ka tu sual ai kun phu khat a tuk zongah phu khat tal hi cu luat seh tiah a ngaihchiah chawva kha ṭhen hnih ah a ṭhen. Cu dih in cun a Bible na rel ahcun a sal rual hna le a saṭil vialte kha ka fonh ka fonh le 550 ka chuah. Tuah 20 tuah hra ti a ṭialmi Bible kha tam tuk ma kha vialte kha ka fonh le 550 chuak. A saṭil 550 le a sal rual cheukhat he a upa zaangfah nawl awkah cun a voi hnihnak a thlah ṭhan hna. Cun amah lawng cu zan cu a um. Amah lawng a um lio ah khan zan khuadei te mipa pakhat nih a hong paih a ti. Zan khuadei te mipa pakhat nih Jakob cu a rak paih. Mipa nih khan Jakob hi ka tei kho ti lai lo ti a hngalh caah a khel ah a thongh ta i a khel ruh a pelh a ti. Khel ruh thongh i khel ruh pelh kan pum kan laifang bak a ciahmi kan kan khel ruh thongh i pelh lakin thongh hi a din hrimhrim lai lo, a fak taktak lai ti cu a fiang. Mipa nih cun Jakob cu a thawh i ka thlah cang, khua a dei dengmang cang, rak ka thlah a ti. Jakob nih zei bia dah a chim kha? Kan thluachuahnak na ka pek hlan lo kan thlah lai lo a ti. Thluachuahnak na ka pek hlan lo cu kan thlah lai lo tiah a ti. Mah bia ka rel ah hin aw a luan ciami kum 20 ah khan Jakob nih thluachuah hmuh a duh tuk le thluachuah hmuh a duh tuk caah khan a pa kha lih le hrokhrawl in lih bia lih aw cawi in a aw a cawi, lih thilpuan ai hruk, lih rawl a chuan, a pa hmai ah lih le hrokhrawl lawng tein a pa hmaika ah thluachuah kha a rak i ham. A pa nih a rak pekmi vawlei thluachuah hna kha thluachuah tlamtling taktak an si lo ti hi Jakob nih kum 20 a rauh tikah ai fiang rua tiah ka ruah. Cucaah cun a khel ruh a kiak, a khel ruh a pelh, a bei a kal kho ti lo. A fah tuk zongah Bawipa Pathian kha a paitu kha Pathian si cu mu. A paitu pa kha a thlah duh bak lo. Khatluk a fak i ka thlah tiah a ti lengmang ko nain thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah lai lo a ti, fek tein ai tlaih. A luancia kum 20 ah dehnak le hlennak le lih le hrokhrawl in mi mitthli tlakter cuahmah bu in a rak i tlikpimi, a rak i zampimi thluachuah kha cu thluachuah tling an si lo ti hi Jakob nih ai fiang tuk. Ai fian tuk caah atu cu thluachuah tling taktak a ngeitu Bawipa sin lawnglawng ah thluachuah ka hal lai tiah na ka pek hlan lo cu kan thlah lai lo tiah Pathian kha fek tein ai tlaih. Pathian nih kha zan ah khan a tei taktak hnga lo maw? Tei tuk hen ta. Zeizong vialte a tuah khotu Bawipa. Van le vawlei a bia in a sertu Pathian nih Jakob cu fakpi hei nam hmanh khi a hauh ṭung lai lo. Zan khuadei te a hung paih timi cu Pathian nih zan khuadei te bia a hung ruah. Pathian nih zan khuadei te a hong a hawikom i Pathian he zan khuadei te thlah loin an um ṭi timi hmanthlak zong a si ve ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun dakaw Jakob nih Pathian cu ahodah a si ti kha ai fian tuk caah a thlah duh lo cu. Fek ṭhup in ai tlaih cu. Ka thlah khua a dei cang lai a ti zongah Jakob nih a thlah duh lo. Zeicahdah a thlah duh lo? Mihlengtu pa Jakob ka sinak vialte a ka ngaithiam i ka sining vialte a ka thleng khotu hi Pathian a si ti kha ai fian tuk caah a thlah duh lonak a si. Fek tein ai tlaihnak a si. Ka pa sinin lih le hrokhrawl in ka lakmi thluachuah hi cu thluachuah tlamtling a si lo ti kha a fian tuk caah thlah loin thluachuah na ka pek hlan lo cu kan thlah lai lo tiah ai tlaihnak a si. Pathian nih na min hodah a si a ti. Jakob nih khan Esau a ti ti lo atu tan ahcun. A pa nih a luancia kum 20 ah khan na min hodah a si tiah a rak ti lio ahcun na fapa Esau ka si hi tiah a rak ti. Inn tawng tuah ning a ti ah khan hmul hmul ṭuhpi kha a rak tonghter. Na thilpuan inn tawng tuah ning a ti lio khan a upa thilpuan a thli thup in ai firmi pi kha a tonghter. Asinain atu tan ahcun Pathian nih na min hodah a si a ti tikah khan ka upa Esau ka si a ti ti lo. Mihlen hmang milihchim pa Jakob ka si hi a ti. A lih a chim bak ti lo. Pathian hmaika kan fu kan pannak ah hin lenglei thil thuam a herh lo. Lenglei drama a herh lo. Drama ka ti tikah hansawng pawl i titer pawl pakhat hmanh a herh lo. Na sining te hin Bawipa nih an hngalh. Na sining te hin Bawipa nih cohlan an duh. Na sual ah ka sual ah ka palh ah ka palh ah ka sining te hin Bawipa nih cohlan a kan duh. Makeup an i thu a herh lo mi thil puan i hlan a herh lo. Hansawng timi miat phung pakhat hmanh a herh lo. Na sining dihlak hin Bawipa nih cohlan an duh. A luancia i kan palnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan sualnak dihlak pi hen Bawipa cu na fa cu dawh ka si cu. Cu na fanu dawh ka si cu, cu na fapa dawh ka si cu tiah kan sining te hin Bawipa hmai chuah tu hi Pathian nih a kan duhmi si. Mian hna phung pakhat hmanh a herh lo. Hmai hmai i ṭamhnak a herh lo. Hmai i ṭamh ka ti tikah makeup ka chim duhnak si lo. Hansawng mian hna phung pawl kha pakhat hmanh i ti a har. I titer pakhat hmanh a herh lo. Na sining te hin Bawipa ka hram ah rak chuak ko Bawipa nih cohlan an duh. I titer lengmang tu hi Bawipa nih a duh lo. Kan sifah kan sifah ning tein chuak usih. Kan rum ah kan rum ning in chuak usih. Kan thiam ah kan thiam ning, kan thiam lo ah kan thiam lo nung tiin. Na sining taktak hi Bawipa hmai ah rat tu kha Bawipa nih a duh ti hi ka hin fiang tuk in a lang. Ahodah na si a ti tikah khan Esau ka si a ti ti lo. Mihlen hmang Jacob dawh ka si hi tiah a sining tein Bawipa hmai ah a chuah tikah cun Pathian nih Jacob na si ti lai lo Israel na si cang lai tiah a ti. Israel na si cang lai mihlengtu pa Jacob na si ti lai lo. Israel na si cang lai. Israel hi a phunphun in sullam tampi a ngei tiah an ti. Pathian thimmi Bawipa ta, miphun thiang thleidanmi, thluachuah phurtu, Israel i a fapa le pa 12 kha dawkaw Israel miphun phun 12 cu an si cu mu. Jacob kha Israel ah a min thlenpiak a si. Israel fapa le 12 kha Israel miphun phun 12 cu an si. Thluachuah phurtu pa, miphun thiang thleidanmi Bawipa ta na si cang lai, tiah a ti. Na sining te hin Bawipa hmai ah rak chuak ko. Bawipa nih na sining te, ka sining te hin cohlan a kan duh. Keimah kha midang ah va i can a kan fial lo. Keimah ṭhachim-par cu ṭhachim-par bantuk tein umter kha Bawipa nih a duhmi si ko. Mi nawl va cawn kha a Bawipa nih a ka fialmi si lo. A rak ka tinhpiak mi nunnak te rak nuntu kha Bawipa nih a ka duhmi si. Cu zawn te cu biakal ning ka thiam lo le ka hrilhfiah thiam ve lo. Na sining tein Bawipa nih a hmaika chuahter hi an duh. Thlennak aw a duh lo, thlennak thil thuam a duh lo Bawipa nih. Na sining te hin Bawipa nih cohlan an duh. A cingcang tiah an rak ruahmi Sarai kha miphun hna nu Sarah na si cang lai a titu kha Bawipa a si. Cu tikah cun Jakob nih khan zeitindah a ti? Aw, Pathian hi hmaitonh tein ka hmuh dah ngai a ti. Pathian hi hmaitonh tein ka hmuh na tein ka thi lo ee a ti. Cuka an i paihnak hmun cu Peniel tiah a sak ti kha Baibal ah kan hmuh. Jakob cu Pathian he hmaitonh tein an i pai. Jakob cu Pathian he hmaitonh tein ai hmumi pa a si. Cu hmaitonh tein an i hmuh dih hnuah Pathian nih a sining vialte kha a thlenpiak. I Baibal ca chungah hin hmaitonh tein Pathian he ai tongmi hna kong kan zoh si ahcun Moses cu Pathian nih hmaitonh tein bia a ruahmi pa a si ti kha Exodus 33 caang 11nak ah kan hmuh. Moses kha Pathian nih minung hmai, minung le minung bia an i ruah bantuk tein hmaitonh tein bia a ruah a ti. Cu dih cun Job dal 40 le dal hnih caang nganak ah khan Job nih Bawipa Pathian hlan ah cun hnatheihnak lawngin nangmah kha ka rak in theih. Asinain atu ah cun ka mit hrimhrim in kan hmuh cang a ti. Job zeitluk in dah a temtuar nan theih. Bawipa a hlan ah cun aw ka hnakhaw tiang lawngin nangmah hi ka rak in theih. Sihmanhsehlaw atu ah cun Bawipa ka mit hrimhrim in nangmah kha kan hmuh cang ee a ti. A mit hrimhrim in a hmutu pa Job a si. Genesis dal 16 caang 13nak na rel a si ahcun Hagar kha a nau paw he a fapaw he thasaram car ah a vak cuahmah. Bawipa Pathian nih a chawnh i bia a ruah. Va kir ṭhan ko, na bawipa, na bawinu kut tangah khan tangdor tein khua va sa ko. Na tefa cu milian ngan ah ka ser lai tiah thluachuah bia a chimh. Mah lio ah khan Hagar nih zeitindah a ti? Nang cu mi a hmutu Pathian na si. A ka hmutu Pathian cu ka hmuh taktak ko dah ngai a ti. Nang cu mi a hmutu Pathian na si, a ka hmutu Pathian hi ka hmuh taktak a ti. Hika a bia hi ka duh tuk. Pathian nih an hmuh peng ko, Pathian nih a ka hmuh peng ko. Nang nih teh an hmutu Pathian kha na hmu ve taktak maw? Pathian nih a kan hmuh peng ko. Pathian nih a kan hmuh peng ko. Nang nih teh an hmu pengtu Pathian kha na hmu ve taktak maw? Hmaitonh tein na hmu ve taktak maw? Hagar nih cun a ka hmutu Pathian kha ka hmuh taktak a ti. An hmutu Pathian kha na hmu ve taktak maw? Jakob nih cun hmaitonh tein Bawipa kha a hmuh. Cu hnu ah cun Pathian kha thlah lo bakin ai tlaih. Thluachuah rak ka pe a ti. A thlah ti lo, ai tlaih peng. Pathian nih hin lei le lung ṭha seh, ti le rawl tampi in ngeih. Na nu tefa hna cu na hmai ah kun hna seh. Chiat an serhtu paoh cu chiat serh si ve hna seh, thluachuah an petu paoh cu thluachuak pe thluachuak ve hna seh timi bia a chim lo. Pathian nih a timi cu na min hi Jacob a si ti lai lo, Israel a si cang lai ee a ti. Lenglei si loin chunglei in Bawipa nih a nunnak a thlenpiak. Chunglei in zeizong vialte hi a ra hmasat. Chunglei in ṭhawnnak kan timi, chunglei in thlennak kan timi hi ai thawk hmasa. Cu dih cun lenglei ah a kalmi a si. Cucaah cun Pathian nih a kan hmuh. Cu Pathian nih a kan hmuh. A kan hmutu Pathian cu nang nih na hmu ve taktak maw? A donghnak lei ah kan kal cang hna lai. Jakob nih a upa hmuh lai kha a ṭih tuk hringhran. A ṭih tuk caah tuan cu a rak tli, a rak zaam. Atutan cu a tli bak ti lo. Atutan cu a zaam bak ti lo. Zeidah a tuah? Minung 4 he a upa an ra a ra cuahmah ko ti a hngalh tikah a upa he hmaiton in an i ton taktak hlan ah khan vawlei ah voi sarih a kun. Vawlei ah voi sarih a kun. Asinatein a utu nih cun a vun zuan hnawh tunai Baibal kan relmi a cunglei kha si. A utu nih cun a vun zuan hnawh i Esau tu nih cun a hun zuan hnawh i a kuh i a pom i a hnamh. A kuh, a pom, a hnamh, a zuan hnawh. Zeitluk ai dawhmi hmanthlak dah a si. Tuan ahcun Jakob nih a upa Esau kha a ṭih tuk caah a tli a zam. Tutan cu a ṭih tuk ko nain a tli a zam ti lo. A upa hmai ah voi sarih vawlei ah a kun a ti Baibal kha rel hmanh. Asinain a upa a upa an min hi ka cawh sual lai ti ka phan tuk nak ah ka zoh lengmang. A upa Esau nih cun a zuan hnawh, a kuh, a pom, a hnamh. Ka naupa, tunai ah saṭil run le mirun na thlahmi kha zeidah a si a ti. Na ka zaangfah a si ahcun khakha rak ka cohlan piak tiah a ti. Asinatein a u nih cun zeitindah a ti? A za in ka ngei ve ko ka nau, nangmah nih i lak ko law a ti. A za in ka ngei ve ko ka nau, nangmah nih i lak ko law a ti. An pahnih in an ṭap a ti. Maka Baibal ka rel ah hin Esau kha a luancia kum 20 ah khan a pa hmaika a rak ṭap kha. Lunghno ngai le fakpi in a ṭap. Atu tan ah cun an unau in an ṭap. Zei ruang dah an ṭah? An i kup, an i hnam, an i pom. Ngaihthiamnak le dawtnak le zawnruahnak he a palhmi pa nih ka ngaithiam a ti. A upa nih a kuh a hnamh a pom tikah cun an pahnih in atu tan cu hringtu an pa hmai ah si ti loin Pathian hmaika ah an ṭap. Cu tikah cun a naupa Jakob kha ai lawm tuk i hi tluk in ka cung i na ṭhat caah hin na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si a ti. Ka u, ka cungah hi tluk in na ṭhat caah hin ee na mithmai hmuh cu ka caah hin pekmi pa a si. A kong hi mah pin cu tam tuk ka theihmi um lo, nanmah nih nan theih deuh ko lai. Cu pa nih a rak chimmi bia cu Reverend William Khen Chum Bik nih khin a ṭial. Mah ahcun a chimmi cu nga bang thla i ser in rili chungah pil cu kan thiam cang. Va bang thla i bunh in van sangpi zuan cu kan thiam cang. Asinatein unau bantukin hmunkhat te i khuasakṭi cu kan thiam lo. Unau bantuk hmunkhat te nunṭi kan thiam a herh. Unau bantuk hmunkhat te umṭi kan thiam lo ahcun mihrut bantukin hmunkhat te ah kan thi dih ko lai. Hmunkhat te ah dawrem tein khuasak ṭi kan thiam lo ahcun mihrut bantukin hmunkhat te ṭhiamṭhiam ah kan thi ko lai tiah a ti ee an ti. Jakob nih cun a upa Esau he ngaihthiamnak le dawtnak le ka ngaithiam timi lungput he an van i ton i a upa nih a kuh a hnamh a pom a pom a zuan hnawh tikah cun na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si tiah a ti. Esau thilpuan i hruk kan herh lo. Kan sining taktak te he Bawipa hmaika ah chuah i Bawipa Jakob mihlen hmang dawh ka si hi. Thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah lai lo hih tiah Pathian kha fek tein i tlaih hna u sih law Bawipa ka hram ah kan sining te he hin chuak ko u sih. Bawipa nih cun na nunnak kha thlen an duh. Bawipa nih na nunnak cu sersiam an duh. Bawipa nih na nunnak cu thluachuah pek an duh. Pathian nih a ser khawh ti lomi nunnak a um lo. A thar chuah khawh ti lomi nunnak zong um lo. Kan nunnak hi a ṭha deuhmi ah, ai dawh deuhmi ah, a hmun zungzalmi ah tharchuah le thlen le ngaihthiam a kan duhtu hi kan biakmi kan Pathian a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.